Сахасыр информационный бирини көрегот студияға Евгений Тойтонов релибин. Бучаска. Артика кепсети түхлігеті дейін андалдудағы бәхелс артическай форум 2 күн үстата Санкт-Петербург өлелеға. Намылуғын салбал нехелеген лоқтауқтыра иәр өтейбәт күхалғатын қағызды сылын тұрорсалар. Румынияға Бухарест қоракқа күңіл тұстуға Европа чемпионаты гар саха бәғостыра күтталар. Артика кепсети түхлігеті дейін андалдудағы бәхелс артическай форум арылара кыра береме қалла. Санкт-Петербурга бұ форум амбастықын ұтылар манна артика социальна экономическай сайдыты нетенне сирттен хостанар байын туханы тула жүлі хектіра. Форумға Россия, Америка, Хобахуқтақ штаттырын, Канада, Япония, Китай онна да атын дойдулартан уапсая иккен артығын чаттан тақса экспертдер, ученайдар онна политиктар күттынылалар. Екі күнна форум сүрін темата артика кы хакияна ден пленарный муньяка дойду бағылыға Владимир Путин, Финляндия, Исландия президентлері, Норвегия, онна Швеция премьер-министрдері доклад ағықтыра. Онтон республикаға уматық келейте тұғығын ағыз біргін толла. Халбыт 10-тығынша тоннаны мусустар 15 күніге дере тирет дектірі. Бұйыл уматығы тағы үлеті сөпті өқтік барда тұрорылығыт бұланы 13-тығыншанан көғардылар. Уапсая тейі тағы кемегер 600 тонча техника өлеті. Бүгінгі тұрғынан ұсалдан қаңалас онына мәңе қаңалас ұлыстарға толыру қатсылдан олар. Манысерге үрін қая бүхелегер қаралан сыпыт чоғу абыйыл ұғын електерінен тарғаттылар. Итенне иірелі ақсерттен қосынар байда ақсерттен неп сунтарга өлөңө тердилинде. Берханскийга исторический быйыл элбех объем эте уркутугар бихи отут отут түрдөн дынжын тахары Нижнянскин тамылдыкна атынын ускугалары тебит быйыл у аяк болан сайын аяк болан навигация ырыкындык барбыта Янарыске никнан болланы основной объему барта Нижнянскийга халбыта. Ол объему бихи толырды. Аны мантырыла қата сөрінәтшілері арабата техника, IT технология, агробиотехнология қайсықаларын дерінгетен өртен сонын тұрымлары олық қакілдер ектірі. Ол күрдікіна ұчына өртер лабораторияны тәрігі әскола федеральны ғранылла. Белейтен әттәқа қазбейді оға сетихейті ден өректі әйін националіне бірі екейтінен бар бұт сүмер дәңі республикаттан алты өрек қығыта күтті бұтыттан қатастар бастығынан атынылар. Оны оға тұстақ барылы лоққа келерерге 6 миллион федеральны өбіләйін көрілуіға. Оны лоғыран әсколаға канал программанан салалан үлейір анығы теплица тұтылуға. Робототехника, IT технология көметінен оғылар тұй қағайыстыватын үлетін чәпчетер бір аектары толқұй доқтара. Саңа үдді білге әппеттер абурудованиялары ұлықтақ бұд. Қолығыра болдағына бейге манна бұл лаборатория өтегер сығыры күхінлері үлелер теплица ұңыра бұд, өйдіақ теплица. Ол өйдіақ теплицаға тоқ бар де программатын, оборудованиятын барытын манан атылағы. Маны тағынан бұлдағына бұл сүйі қанда мәтші әджері, онына күлілері, сүйілері ме кетен көрір, дрондары ме үлілеті еқті әқпет. Саха сүрегерілі үлелер күйіқтағы Эрджон өліуте ұрыққы сылар күттәтің нәтаққа атчабы табелетінер. Үксігер Эрджон таз жайыптан сүрек тымыр іскен ғырыларыттан сорма соланар әбет. Бұ онна да атын әркі хидробиятығар сығын ағба простары дұробия қарысты болын үләхеттері онна апшестуеннаст. Әркі хидробияты онна қоту сүрге ұғын үйеленейден республикеттегі маннагы форумға ұрыдығалар. Манна білеті әбеттерінен әркі хиғылжақ дұзы боллағана туханнақ біразқа баран әрдетіне көрдір бәт әбет. Оны оқа бүгінгі форум күттігілақ әркі хидробиятығар жекерген апшестеніз болғамтадың тардарға бұп пұрығы көтіқтілер. Бігірі система бұд көйерден бол батақ, основным бігі система бұд 11 ғынары ұрғылақ болын түсіп, 9 ғына барта бігі бәйбіт. Олген бары жоннор бәл барытын информированы болақтарына, бәлері диспансеризация барын барын, профилактика барын болақтарына, бігі бұл әрке өлудің ағайтық бүтін сөп. Намыл ұғын салбан нехелеген лоқтауқтыра иәр ұу ағыяғыттан әрейі көрділер. Күн айы туғанар ұларын кәмінен кәмәден тұтталар. Ұу жоңға әрі болбаққа тұғы қайыстыватын үлетінде метақтыр онан лоқтауқтар ұу байы айғыра бұтыттан қарастылар. Қағызды сылыны бұғарылы батақ күхілғаны Нүргияна Романова тақстан. Месеттегер білісті. Атын біле
бутылированный унын жарктанар бирме предпринимателиген бар. Мехондуктен унок суух. Утаттака ууда миннигес болар. Бу айылга байыттан матанерер салбаң локтоқторгар, қағыз дасылын сытытык турорсар, онны күн бүгінгі дере бұхарылы бат кығылғалары болбуд. Утақ уу күнді түгер жанары болбаққа, қағызды бала ғыл орды қарыттыралар. Үсі олақ соғытық ие Зулия Голикова сүйтбе алты сүйіні кыстаппыд. Түелбе әбелері олан уулаты ройбана тейтчі, үс түет бересті. Хотоном их играю, я им кастурар, когда нам это не ларга, хотом марула там, вообще балта еще не видел ни того рога, на каста да куттара была, не угомя, кейс обор бара. У них емчилен туттартан, когда бывает кастуре куран, у докторан хаммака эрей кербит сюхлер, кюрюне такса туту булдастылар. Талмак таксам бу, хотоном я не та, и та у них яхтибде. О, ладно, клуб крышататтан тя, у них улулла. Ол дөвірдінен күтігі сытарын әйлек сүрін дұқуата қағайыстываттын келер болан Джон Серге сүйіз бұрыған кәрете сақа жарғын тұтан олар әрбет. Олан қабыт олар бұтыр, оны қастар әқпатын бағыр ауыт. Оны қастар әқпатын әме білі бәп олы, бағыр, бағырлы, бағыр. Иңнен қалы, оны ме үйретен бұра қайықан әлі. Оны тұвақтан қанчылы ден үріқті әқпат 10 километр дәхіге. Олын тұн турба бұрават. Бұл ұста ағыл қарсы соқ мұстарын қағана түбігірі сылжалар, сайынын ардақ ұтын иәрге көрілебі дейлер. Әге оғыларғы сөтілі ру көстеді. Иәр ұғы қатыстываты сылттан сыл мөлтүр, бұл бапырос тұрбұта ұрапы тәрәрі, бұхары соқ. Нүргені Романова, Иннекеті Керов Шапкин, Сақат Ревденеті, Намылуға. Корпоративный волонтерство ден тугуйса хасиргер бухамса ханы таргатар ханнык немалар баллары. Бу онна датыны икты ыйтык тарга петтир соруктах бир күннах форум жакуускай гасагаланна. Терехенге предпринимателлер бизнес көңөлөтүнөнле ири хамса ханнар онна былас органдарыттан бионче какыттачы бар. Кинилер арас юрегари итенне ырытыгар түхүлге какыттан саңа санаат астагыктар Россия тагы ытчат брабудылыстыбадын ассоциациятын салаячыта ыйтар тренингар өренектере. Тустах форум сомоглугу сылыгар аналар. Бо форум бастыкытын боларын бігітінін беге олхан баға санавыттен бо хақайрегер үлелер тәрелділер опыттарын хумы йоқ бұтын бағаравыт. Онна ол опыты кенелер бо форум плашаткаларгар жандарға кепсәннер, форум күттілақтара бәлерін тәрелділер етейен бараннар корпоративны волонтерсуына олқы келлерәлерегер бағаравыт. Бүкіндерге Сақаныр ұлтының тапталлағы ғырғыта Раиса Захарова сырдыға атын үйететер саңа кенеге бәч әттенен тағыста. Кене айыр үлеттен олығын жағығын туғынан кәпсер кенеге сүріқтен етігер Аделена Атастырова ғырытта. Кенеге Раиса Яковлевна олығын айыр үлеттен сырдатар кене чуға саймақ белі жонныры, бергал тыспыт доғыттыры, бір өлән әқтірі барыда тоғуанчы кейі ақтығыларыттан түмілін сөзчекі седақ қартысқаларынан кергәделілен бәч әттені. Атюет кәмедақ қытанақ тастақ кенеге 300 ақсанынан бәчәттінен ақтар саныр жоңғы жоғын бәліқ болла. Ем өйде бітер ол Қытайға басағы жаммын кене құтуы хана алағын бәрттен білбетем 6-10 сағын толдың юбілейден бағарар хана атын меға кәпсән таққар еті. Онтын онны тейбе қыры түрген бәрдік кен олықтың тұра бірді. Ол емін оны тейзі ем хана атын қайда қынымын үйеті текпін сөбілден тұқ күйдамын бұл бұйыл 6-15 сағығыр түбәхінлеремін ақты қомуемін бұл сөбә келгені тағардым. Кенеге сетен қотон күн сирен көрірігер Раиса Яковлевна тапталлақ үнкүйтін театра сүнкен қылады ұрбыттар. Олық бәр кілгас кемге түннәрі күннәрі дебі көрдік дә, бұл жон ақтыдың ұлан сағылан, сақылы алпабық кәкелерін, түрген үлгердік бәшәкке білімнәмет бұл Розалия Михайловналын үлеліхәмет, бұл үрдік үргөді үрілі күнінәмі сүрәқпеттен әғарделебін. Бұл білген бұл жәхек көтурар кенеге болды бұлла. Көрергі күрдік кейі бәқу тоғырған, атылған, бәті да ұлыққа ғаяқы кізім білер тақсы бітебет. Онан же кем тексі бітерілері болды. Иллюстрация, то не бах бахатската, кине тухна на че ахтылары сурим. Бокиехе Раиса Яковлевна чугас жана бир дейду лахтара идил ахтара мустан, үтю үйді білінен ахтан санаан доғуян жолланан тарғастылар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Джакускай.
Румыния Бухарест коротко тустуга Европа чемпионаты карсаха бегостера кытталар. Бегаха Македония танкеттер Владимир Егоров ерыгин турнирин кайлагар Муслим Садулаевка тен кисиге хоттор бута. Садулаев финалга тағыстон тан Егоров сананы көтегор қапсығыларга Испания тан сылдар Леван Митревелинны кытта кирсега. Алтон бир келега тустары Румыния тан Николай Хлопков онна Белорусия тан тустары Андрей Бекренев сетка лара тюгар тюбестілер. Манна сө Россия чемпиона Магомед Расул Идрисов бар. Барылан онна сананы көтегор кирсилер бүгін сақасырын береметінен кейхе бес аңар частан сағаланықтыра. Николай прошел хорошую подготовку. На данном этапе он себя чувствует хорошо. Конечно, основную точку в этом поставит его участие и представление на этом чемпионате. То есть на ковре будет все ясно. Но мы имеем большие надежды на нем и рассчитываем, что он войдет на пьедестал. Сунтарга кыгына тары кемегер автокросс күрега ытылынна. УАЗ масыналар кайдах келсе биттерін улустағы устар білі құпет білімін әбет материалгар көрін. Түрген қамсаны масыны кымтата кыйылағы бұхарар. Тоңу қары қайтан УАЗ масыналар елін келін түхістілер. Улус нехелектеріктен барыта 10 экипаж сүрбе суаппар күттіні ұлдылар. УАЗ-иктерден российской Күрәктәхи уапсая үстіхімәғінән ұтылында автобиатлоңға күрағы қарақтағы УАЗ микроавтобус суаппардыра еннелерін кемеяқады бербәтілер. Қарын бары біт, масына ұтқата әтінгі барын кәлілі, манды күрәктәхи тәрелері үшуғай біт еханатым, ұнынды кім күстіға ол күйерім. Бүлі әбе кытылын кыя мұстубытчон тыңағынақ түгеннәрі өрек үйрен туран көрділер. Суаппардар мастерсты баларын көрәрі Нюрбаттан кейе кәлбіттер. Өзінді розыны клубтағы Нюрбай легионден, бұқар айынға мен қағыстағылың кітті бұл. Асынны өлі өттен бұл өлі қа әбеске мастыны уазиктары әді республика кіттірге қар айынға тардары өт. Ухынги станцияны туарағын күрдік тыңағыннақ әрістейләқ түхімәққі Якут онна дарқан масыналар ара-бара келілер. Кыйыла қаманда бехон түхінші солқу байынан нағарадыланылар. Бұл масынауын күрбір әдір, сұғытай моторда, тұғы күрәққа тұқтеққа түйіндері күністер оңызды бұдып. Бұл түйбаққа ұндағаны, масынам бұл қалқабарды әрхеддер. Тесерин условия тыгар УАЗ масына абыраллах, онон маннык российской масынаны өрі тутар күрақтар ұтыллалара бихиренер. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бұл жасқа сақалы тылынан тақсар соның мөтеден нексі тегілі ақ күні бағарыбын, әтенге болдың көрсек қадері.